Hi guys, bahai tongbai, kaham no tongbai kha khayo, norok kaham tongbai ni hinwi nai. Tini haino hai tei norok bagwi ang tei kaisa vlog twi phaikha. O vlog no norok ani puila ni simi paithak jora nai tongdi. Hingke tini hingke chini o vlog tamo hingke, norok ani thumbnail o nugwi mankha na. Mwkhwtwng khona thangwi tong chwng. Hingke tam tam mano nainai no. Nahade ani mwkhang bosori thaijak. Mwkhang sitra mung tongkha nahade yang rogo bosori jak wngkha. Mwkhang bosori phaikhe no lachio mwkhang rok phunukna muchungya. Kolor khaina muchungya. Haiphano khaio ta. Phaidi aswk kok saya kwrwi chwng tabuk chini video ni bwkhak thanglai sinai. Norok nai tongdi ani video no puila simi paithak jora chajak kha ani video no. Like, share, subscribe khaidi. Chwrai rok kisa kesa kesa gano norok nai chwrai nai sinai di. Ko chwrai rok. Rifri tong laikha. Hingke thanani bagwi ready wngjak, hingke hingke thanai sabo thanai hingke ani kumui bai kungsi berna phaijak, hingke borok bai thanglainai. Hingke phaiwi tabuk chwng thangna bagwi ready wngjak. Phaidi khe chwng tabuk thangwi tonglaio, kuyang bai bai, hingke tei ayang bwskango abo kumui song kumui bachai tongo. Norok ang video no nai tongdi, tei kwbang kwbang khe like khaidi, tei share khaidi, subscribe khaidi. Baksa baksa to bell icon ni click khaikhe. Obo ani khe channel. Chwng miya phaimani berainani, tini khe chwng tabuk kakamuk rok, sam sata rok, muitu rok khona hwnwi thanglaio. Nai tongdi norok choyaui ani khe ni channel no. Hambai. Thanglaijak. Yang side himdi. Yang side, yang side himdi, bacharok tongphu. Samsata. Mo yang hai chikon chai sini abo bolong ya kuno. Kaisa bolong hai o rubber rok kaijak koi ekta sebung bagan rok, wasung rok. Sini ang omono sing hapung kolok khonai sini ang bolong se kwrwi. Ani bubrang no chwng himnai tongo. Kakamuk khosana bagwi borok phai tongo. O bai no je nai tongnai rok subscribe khaidi. Tai like rwdi. Tei bell icon sinani ta pokdi. Baksa baksa nai phano video no ko subscribe khaiya tongo. Subscribe khaina bagwi jotono request khaio. Jotoni rang support nango, tangwi ang ani channel to kwtal bole. Tai norok mwsamung rok naimani oro mwsamung bo nuk naimanai channel subscribe khaikhe. Next o. Rwjaknai abo bo rwjaknai. Oro tei sikli bodol bodol tongkho channel o norok nuknakho. Aswk paiyakho. Pukhiri wa kotor kotor tongo oro 4-5 kg kanai. Tei yang tai oro buphang rok tamo khe sini naisik nai bini oro tamo tamo elaka sini naidi. Omo tai thuruksa bari bai nangjak. Thangwi tongkha salisong. Ore eksa no khatil muthubjak ya thangkha. Boro. Khatil ore diba? Aro la khati. To tong ho. Obo khe ani borokni bihik rok. Bwrwi naithok no sakoro mano bobo naisik naidi. Hai chwng man gana o kisa kaham naisik di. Bobo. Rexona tabuk ani salini kwlaio, bo samsata kholai tongkha. Eko oro miski rok gana gana tongo miski, samsata gana o. Miski tongma bagwi bo kisa hamo, thai khe hamglak hamo. Ang koi bo chwla kaham se khe kok sana kwrwng. Kok to jotono sana rwngnai no. O abo khan bwrwi aswk le naithok ta ya. Balting kwchak twi bo kholna nai tongo. Bo khe samsa samsa kholi manjaya aswk. Borok noromjak. Ongkhorwi tongo puki rok phano kwlai thanai se. Kaham khe naidi. Kwlai ya, kwlai thotong tokha, nini kok nang thotong tokha. Wa, miya magla kha. Hwnkhe ani buprangjwkni, buprangni, buprangjwk ya, sorry, ani salani bihik rok abo khe. Ani kwchi, ang kwchi nungo bono. Bo kholoi tongo samsa ta. Bo khe bwswk kotor ma khe phunukdi, kisa zoom khai phunukgwno. Oh. Kotor kotor no. Aswk belai bo kotor ya, medium ta. Medium size. Off khaya kho, yang ta sima phone kho, ang sali no. Boro. Arang, mano ba. Bo thaichungo je samani, ang logi song abo soi soi nangsoka. Kholi mali ang ah jaga, bono se khola mara sio. Kholi mali ya, kwlai thangkamo ang pukhiri bo. Bini kok bo sama jora, nangma jora ang thangkamo. Hai ri mara hoka. Bolo fitness bo kaham hwnkha ba. Kebo kwlai ya ta. Kwlai phano pants bara ge bo sina sa pukhiro kwlai hini ba. Nasik nai je. O, ani ahna juta bara ni kholoi himi phaikha aste aste, tabo alka jaga no tuklai nai ta. Ekhane bo aise kholi tong kho tak phana. Aro kusubo kisa kwbang mankha na bo. Borok. Nai tongdi choyaui. Ani o kwkhwini channel no subscribe di, like khaidi, share khaidi, tei bell icon thangwi sindi. Ta pok baidi do, takhuk bukhuk song. Tangwi hwnmale nong support. Nongni support ni belai kheno nango, ani kwkhwi tabuk tang hwnmani bini channel kwtal omo. Hwnkhe norokni support khaikha hwnkhe se bobo tesa encouraging ano tesa utsaho manano borokni thani. Teibo chubachu norok rwnani ta pokdi. A chubachu khlainani bagwino thangdi norok. Like khaidi, share khaidi, subscribe khaidi, tai bell icon thangwi sinwi do. Takhuk bukhuk songno bono ang bini bibjwngwi koimung nong thani hambai. Go ayang kholi phaimani pore phiya jaga sep khlai phailai ko borok yango. Yang tei kaisa side o pukhiri kinar bwkha. Tabuk borok bukumui, buprangjwk, buprangjwk mangnwi bwswk ma saya kholai tonglai pal pal. Samde sabo kwbangma tabuk khe batalai tonglai borok. Haino jani ja bokhorok supaui hao naisigwi samtoro naisigwi haino khorlaima mar wnglai tongkha. Samde sabo kwbangma datino phaisa supungman. Borok tabuk khe. Sabo kwbang kholima last o phunuknai. Ar sabo kwbangma tabuk abo last o phunuknai. Sabo bisi mankha tini. Phatisa da phatinwi phano bwswk kwbangma abo manai. Borok ah jagani kholoi tei kaisa jaga sok paikha. Tabuk borok jani ja kok salai tongo samsotani khobor. Bo jaga bahai khe ham, bahai khe hamya, bahai khe banthok bisi kwbang abo salai tongo. Borok tabuk nai nai bidi norok time khe kholoi tongkha borok. Bwrwi maktham dolo bo chwla masa tokla. Bwkhani bara khe asugwi phuk samsota kholoi tongo mar wngkha. Chwng abo khe side o thangwi tonglaio. Sini. Ha? Sini. Abo, abo, abo twi phaira. Bo kolok phai. Bo rana thwrwngya. Bo twi phaijak ya se. Bo twi phaiya, mo hasa twi phaiya. Mo to chara ya ble, mo to stam direct bwtwi sarmai ya se me diba. Tabuk ongkhlai tonglaikha haini hai. Aro samsata kholmani pore yango himlai sokpaijak. Tabuk oro borok elengcha rok pukhiri o tabuk kholwi kasa drop. Hinkhe tabuk borok yang laitwi thanglainai himwi. Tabuk sa jora kheto twi himlai tongo borok. Bwswk jora sogwino semaya kho. Biyang jang naitukjakno. Naidi ko. Omo tamo hwnkha bono sikamuk. Sikamuk rok mankha, tei sisiri rok mankha. Tei masa bwrwi khe kheto twi ongkhorwi thangkha bo. Yang twi lama maya wngwi. Nini mokho tamo hwnjak balting ni obo? Oro eko. Homo elengcha. Elengchai, elengchai. Nahari samsata, samsata phunuk di, kwbangma. Tabo samsata kwbangma naidi. Yang, yang, eko, kwbangma. Eko, zoom khlai phunuk ha norokno. Tu kho khorta ge bde. Haksa hama rao. Haingsa bwla oro khe. Khe khorta. Phaidi khe chwng agino tabuk nogo thangwi tonglaio. Kholbai khe. Kakung khuma sama liya, kakung matro. Kol ni simano. Kwnwi kwtham. Thanglaijak. Yakung khe buini se leta pata. Tei sibaijak ordek ordek. O kotor hwnkhe phaiya swk mandu. Phaio ching ching phaio sida sida phuru se phaisa mandu. Aswk no buphang. Bo rana rwngya bwla. I. Omo to norok tam khaina hai chara kharma na. Agi. Bwswk kharman ta. Hwnkhe mono hai buphang narwkna hinwi kwrwi da. Bol narwkna hinwi ta. Narwkna ta. O phai sok pailaijak, tabuk nokno phunuknai bwswk mankha, sabo bwswk mankha naidi. Ani hinkhe mo, tamo hwnkhe mo elengcha eko, elengcha mo mankha eko samsata chadorok. Hinkhe yang bai kumui songni, eko yang samsata sai tongo kumui, hinkhe yang borokni eko elengcha, eko bachwi site mar, bini hinkha khe chisiri tongo. Eko elengcha tongo samsata. Hwnkhe dolni bising kisa kom mankha ta hwnkhe. Ha? Jotono tongo. Elengcha samsata bebak.